matong khado jado no tini mukthango nukte Kapangni takuktai bukuksong obahanyo TTADC je hapangni bisingtei Tripura Idol season 2 je chengsajak obahanyo tini second ni galarawon obahino ongnani thangai tongo lukurok obahino je 74 je khorang je audition roma jagao je galarawoni je gsanai rok tini oro taiwisa audition na jak phinai do kisani sinimung surgari noboni ni bisingtei hambai ani sinimung gangke ang gangke ang jompui phasingni parangke thelakung para hanjago thelakung na ani mung gangke Pauline Kumar Koloi nangla tini je galarawoni bo hai rok step rok na har phakyo angke to onek no ba tui phaijak srangui phaijak ma step rok haipano aroko ba bahek no saimiako tabuk sak jora tui to mane kahamko srung kahamke to srung phaijak no kuno nervous rok onglak no mahno ekdom bukha taithim phaigenala na am to hanyo tini tiki khangka ni bukha bo haingno ani tini ti khangke to belain tong thongnai bukha tamni mala ani kaisa manake ang je one song mano success singna nai tongo ama heni one song nai mun rusapna hin tongta tangnai nya amne bongni choice mane bongni choice dan ni select to ani select ba ani select to borni select to hokele kre na ke lukorokna tini nokbor news ni bisingtei je nai tongnai tini galarawoni je khorang audition nangani thangai tongo tang sabai kisa lukorokna kisisa mane standard jora teijo amse jora kisa khorang khaire dakon angke to rozamung tui phejak asini sar oroni no bini compose anga jabanangke o horni no khao nai thok tal no nuge matong khado jado no tini mukthango nukte o horni no khao nai thok tal no nuge matong khado jado no tini mukthango nukte okanta bleking khratok ble nang wife su practice rok ma khaikyo ang practice to mai bisi to balo yako jafra ang Tripura Idol form na phake joma aboni jingna practice to kusengka abono badwasho isu ছেলেরক থাঙ্গো গাঙ্গে মানে ক্লিয়ার নংসুক নালে ক্লিয়ার কক থেরক একদম পিরং সুকা না পিরং সুকা তাই কোন করক লাখ হলে না করক মা তো করে থাইবনো আর তো সামিয়া হাবনো বখাঙ্গে ফাইজকনো করক লাখ নাই আমাইতা ইনকে যারা তিনি গলারাবনি যে অডিশন না নাই রকন ফাইনাই রকন নরনি মানে ফ্রেন্ড সাইকম নংনি দল রকন কসানাই রকন তা তিনি অডিশননি ফাইনাই রকন নংতাম কক কসার মুং তংলাই আং তিনি অডিশন ফাইনাই রকন তিনি অডিশন ফাইরং যারা মানেকে কাহামকে ফাইtung বা নার্ভাস রক তাংথুং যতনো মানেকে তাম হিমালয় নিজ সাকসেস নি বাগै নিজনি ফিউচার ক্লাই হবো ব্লাইনো আং মিউজিক কে ব্লাইনো তরজাগো মিউজিক নকে নিজ সাকসেস সাইপ্লা তরজাগো মন কামকে সরঙ্গে ফাইजे जत नार्भास न्याते कामके जय फाइजा सं आं कोयने मुसुंगो नंगे की 2 लाख की उसकुति न माने हामजागै जा और ऑडिशन दखा ताम बबो हाइरो बा आं आमान रक आम हाइरं नंके आंसे मानेके ताम सानाय asik torjagiano hunmano bang gan rok ni amai music rok ni ke agifan tongo agifan belanya musung mani ba amai rok chance rok mai angker jabai rok mai angni tongo amai ta angke to belanya tam chanai resamung ni bisingti ba resamung ni haparti sini na musung jago ta amai an bumung ke Pauline Kumar Koloi au khapni takuktai bukuk song Pauline Kumar Koloi bini kepalo dangai tongha tini 2 lakh haikaba uskuti abo norok nok komeni bisingtei haikaba norok nok khanawoi bini khorang bobo haing jakha norok komeni bisingtei singhodi ke tini bini mangpling ni bisingtei norok khorang khanai mangkana bo or chang no tui chini sar Arun Devromani rochang no tui bo audition rnani hinai khorang porikha rnani hinai oro tabuk phaijak ke norok bobo haing jakha nai tongnai rok khapni takuktai bukuk song komeni bisingtei singhodi nai tongnai rok jotona hambai khulumka hande